Jamu secang ini yang buat radang tenggorokan, panas dalam, batuk pilek. Banyak banget ini manfaatnya. Satu bungkus gini 5.000. Ini ada gula batunya segini. Aku segini suka diseduh 3 kali minum. Ada jahe, ada daun cengkeh, ini kayu secangnya nih, ini kayu secangnya, ini ada kapulaga juga tuh, ada kapulaga yang udah kering belum tuh, udah komplit satu gini. Aku rebus dulu. Ada kayu manisnya juga kan. Sudah jadi belum tuh. Warnanya seperti ini. Ini yang badan nggak enak nih, sering pilek, batuk pilek, radang, suka sakit nih, minum ini nih, di pasar suka ada. Ada gula batunya tapi aku suka nggak pakai soalnya takut batuk. Selamat mencoba ya, semoga di tempat kalian ada. Namanya jamu